Jadi, asal mulonyo Panza ni Bahaso Minang se, Mak, bisa. Lahir, lah, melahirkan tu di tahun 1995. 95. Mei. Maka Bahaso Indonesia se, Mak, bahaso Minang se, Mak. Dengan sayo ambo batugas di Muaro Paneh, mangko dibawo oleh amanya ke Muaro Paneh. Awal-awal tu? Ha, yo, awal-awal untuk pergi merantau ke Muaro Paneh tugas. Ha, mengontrak rumah lah di Muaro Paneh. Ha, di situ kami tinggal sama anak satu, tinggal di namonyo Koto Panjang. Jadi, umua-umua 3 bulan. Apo harusnyo caliak ka siko, Pak? Ka Ipan caliak. Terjadi, namo tu salah makanan. Kalau menurut dokter, ini adalah ASI, air susu ibu. Tetapi dengan contoh-contoh yang lalu diberi makanan yang padat, artinya bubur. Bubur, terjadilah terlalu banyak makan bubur, akhirnya ususnya berdempet. Kata dokter, ini adalah salah makanan. Seharusnya susu, ASI, sekarang ditukar dengan makanan yang tepung, yang padat. Akhirnya, tidak mau, tidak bisa nyo makan, akhirnya perutnyo kimbuk, perutnyo kimbuk. Akhirnya buang air besarnya mengeluarkan darah. Nah, jadi dibawalah ke dokter Solok. Kata dokter, ini adalah usus balimpik. Nah, akhirnyo Panza ni ndak mau tidur sampai malam, pagi, sampai pagi ndak mau tidur. Nangis, manangis, manangis, berak keluar darah. Berak keluar darah. Jadi kami dengan mamanya sudah ketakutan. Maka dibawalah ke Rumah Sakit Umum Solok. Malam itu juo, tibo Solok, diperiksa dokter, ini diputuskan ini harus dioper ke Padang. Kejadian ini adalah usus balimpik. Di Padang berangkat. Tunggu dulu, Pak. Sia-sia nan pai dari siko, Pak? Ka Solok tu? Nan pai ka Solok tu, amang jo apa, uwak alun pai dek wakatu itu, uwak ndak tahu. Ah, tu? Teh Anisa nan manolong. Uwak ma kini ko? Uwak pas. Ah, tu? Mama, anu, Teh Anisa yang manolong, yang mengurus tentang koko. Diputuskanlah untuk pergi ke Padang malam. Ya, malam. Barangkeklah malam. Di malam tu naiklah kami jo oto ambulan di wakatu ujan labek. Malam ko dari siko? Dari rumah sakit umum. Ndak, apa ndak yang dari siko, Pak? Yang dari siko dari Muaro Paneh. Oh, Muaro Paneh dulu. Nah, itu. Oh, jadi ndak, belum ado sanak-sanak Pak nan pai lai? Belum tahu. Cuman Teh Anis baru? Teh Anis yang menyarankan untuk pai jo Nimel baolah ka Padang. Ndak, Pak, maksud bana. Baa kok Teh Anis tahu kan, api alun ado waktu tu lai? Iyo, Teh Anis tu kan, apa hubungnyo Teh Anis ang? Saipan sakik, tu dicaliaknyo, baolah ka rumah sakik. Kecek Nimel, iko ndak bisa, iko ndak bisa diimpus, iko baolah ka Padang, impuslah. Kalau diimpus, inyo kan sanang. Pailah anu, kami malam tu Padang, di dangan ka barangkek tu, kami hubunglah sado-sadonyo. Tunggu, Pak, tunggu dulu. Dari Muaro Paneh tu sore? Malam. Sore, sore. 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 Sampai Solok? Sampai Solok, sampai rumah sakit umum. Nah, berarti apa manamuan Teh Anis? Iyo. Apa temuan Teh Anis kan? Iyo. Nah, berarti di rumah sakit tingga Ipan jo Ama tu? Iyo. Ipan tingga jo Ama di rumah sakit tu, apa, Teh Anis? Iyo. Habis tu, Pak Teh Anis datang. Datang Tek Anis samo apa? Iyo. Terus etek nyaranin ka Solok. Saranin ka Padang. Yang nyaranin etek? Iyo, etek samo Nimel. Nimel balakang tu? Iyo. Baa kok bisa etek nan manyaranan? Baa ndak dokter nan manyaranan? Iyo, dokter manyarankan ka Padang. Oh, malalui etek, etek ka apa gitu? Iyo. Barulah cek iyo. Baru cek iyo. Nah, tu saran, baa kok sampai dokter manyuruah ka Padang, emangnyo alah bantuak ai pangkajang-kajang kah atau baa dulu? Ndak ini, gilo manangih, mangek-rengek, baitu, marengek-rengek, kalua cirik sangenek darah lah. Darahnyo darah, darah hidup. Cirik, ndak ado cirik nan badarah apo darah asli? Ndak ado cirik yang tu ndak ado. Cirik yang tu darah se kalua, ndak ado. Darah asli apo cirik campur darah? Darah asli. Darah yang darah, darah tu? Iyo, ndak ado, ndak ado cirik darah. Tu. Namo dokter ko tu Dokter Ghazali. Ini ndak bisa di sini di Solok, harus Padang dioperasi. Mako ado hubungan lah Mak Uang, Pak Uang. Datang ka Solok, manunggu. Oh, jadi, baa caro Pak mahubungin Mak Uwo samo Pak Uwo? Iyo, lewat Tek Anis ang mahubungan. Telepon? Iyo. Mana telepon waktu tu? Iyo, ndak tantu, pokok tibo Mak Uang jo Pak Uang. Barangkek kiro jam 9 malam ka Padang, ari ujan-ujan labek. Naiak oto ambulan buruak. Tirih. Diimpus ang. Lah diimpus tu, apa di tangah lalok, Mak Uang munyian amang di duduak muko manangih. Ndak, iko caritonyo alah sampai di rumah sakik? Iyo, lah ka pai ka Padang. Iyo, oh, ka pai ka Padang. Iyo. Apa duduak di tangah? Iyo, samo tampek ang. Di tangah ma? Di tangah ruangan depan tu? Iyo. Ruangan yang di Solok kan? Ruangan di ateh oto. Oh, di ateh oto. Emang ado, emang tu mek sabanyak itu? Tangah ama Ama di muko. Ama di muko. Pak Uang di situ. Pak Uang di ma? Di balakang? Di samping. Ko apa duduak siko Uang di tangah. Oh, Mak Uang, Pak Uang. Oh, Ipan tangah, Mak Uwo kiri, apa, Mak Uwo kanan? Iyo, apa siko. Oh, apa di balakang berarti dakek pintu? Indak, dakek anu, dakek ang tu, di tandu. Oh, iyo, iyo. Sudah di tandu tu, urang marengek-rengek tu, sudah diimpus, ang lah mulai mancaliak. Ang biaso nak talok mancaliak lah. Tu? Tu lah mancaliak ang diimpus tu lah, kami kancang tu nak mancaliak lampu ang. Mancaliak lampu tu. Tapi lah tanang itu tu? Tanang. Dia nak rengek-rengek? Ndak. Sudah diimpus. Masuak jam 1 malam, amang tu nak talok mancaliak ang, Mak Uang ko lah manolong ka dalam. Jam 9 ka jam 1 malam, kok 4 jam sampai? Itu baistirahat di Padang. Ayo, ujan labek. 4 jam dari Solok ka Padang tu? Iyo, kancang. Ko ujan labek, ndak bisa kancang tu, itam. Iyo, tapi 4 jam kan lamo dek Padang tu. Iyo, lamo. Harusnyo 2 jam satangah pa lambek. Iyo, tibo kami dah jam bara tu? Ndak macet apo bah, kan? Lambek supir, eh? Lambek, dia ndak bisa kancang, ado ujan labek. 4 jam, tibo lah di Rumah Sakik Jamil Padang. Maka diturun urang masuak itu, masuak ruangan ICU, masuak iko, masuak ka ruangan itu. Amang ko sampai manangih, ndak talok amang caliak. Tu? Tu Mak Uang lah masuak ka dalam. Ang lah dipasang infus, sacukuik-cukuik lah, sado dipasang. Pasang, apo dipasang, Bang? Di ma se? Tangan. Infus tu. Yo. Tu? Kapalo. Kapalo, ah? Tahan kalau itu. Infus tu mungkin, ah? Mungkin. Tu alih? Pokok itu je, tangan. Sudah tu di Pakai kolo? Ndak. Yang hidung? Ndak. Hidung ndak pakai dah? Ndak. Apo pakai hidung? Sudah masuak ruang tu, kami dorong, Mak Uang, amang ndak talok mancaliak dah. Dorong Mak Uang. Jam 1 operasi kecek dokter. Nah, kami tunggu. Jam 1 malam hari tu juo? Iyo. Ah, tu. Ah, bacarilah darah. Capek berarti operasi, Pak? Ang harus tangan secapeknyo. Kalau ndak tangan, capek fatal. Bacari darah. Bara kantong dapek darah, dua kantong. Ambo tanyoan ko, bali, Pak, cek. Indak sakalian jo anu, namo tu, askes. Ambo bawa darah, tarompa apa ilang. Sepatu pa ilang, kaki ayam. Sepatu tarompa? Sepatu, sepatu tu. Oh, tapi ilang sepatu, Pak? Yo, batunggu lah, tantu mano apa lai, pamana lataknyo lai. Ciek apo kaduonyo? Kaduo-duonyo. Tu pakai apo istilahnyo? Yang kaki. Maksudnyo, indak bali tarompa apo dah? Malam tu baru sampai tarompa, dah ado tarompa. Ah, tu, tu. Jalan kaki, sudah operasi. Tu datang kalua. Sudah operasi carito ko? Ndak, lo mancari darah. Ka operasi kan? Ya. Jadi, kalau sudah dapek darah, didorong oleh Mak Uang ka dalam, dalam ruangan tatutuik. Ruangan operasi tu? Ya. Sudah kami dorong dalam. Itu kan masih sadar tu? Lah. Sudah didorong dalam, kami kalua samo Mak Uang. Amang duduak manuang. Pak duduak di mano? Manunggu-nunggu kaba. Tahu-tahunya, jam sudah dokter operasi, kalua dokter ni. Duo urang pakai baju prakteknyo. Langsuang apa tanyoan, "Ba dokter, sudah operasi, belum sadar?" Ha, belum sadar. Ayo, Pak, nunggu. Jam 4 baru sadar ang, manangih ang. Pek subuh tu? Yo. Apo dorong lah ka tampek ruangan ICU apo namo tu? ICU? ICU. Apa HCU? ICU. ICU? Anu, yo, ICU. Hah? ICU lah. ICU berarti tu yang paling gawatnyo berarti, nah? Yo, yo gawat. Iyo. Ha, itu. Ha, di situ ang dilalok sampai yang amang ndak buliah manyusu. Ndak buliah lagi minum. Ang sangaik auh wakatu itu tangguang. Tapi tahu auh dari ma? Auh siang tak, sudah operasi tu lah auh. Jadi, ndak buliah manyusu. Kato dokter, sabalun takantuak, lo buliah manyusui. Belum buliah diagiah aia. Ha, cuma sendok sajo itu ndak mang, tu angun arang tu. Seba je. Sendok ko ni bitu-bitu muncuang. Ha. Yo. Sudah dibituan, sendok ko manangih. Ha. Ha, lah mulai ang sadar, lah takantuak ang, baru amang manyusuan ang. Amang manyusuan ang tu ado sajam labiah. Ang ndak buliah, ndak ni lapen, ndak ang lapen amang engkau manyusu. Dia saking aus ni. Sempat dah kalua, berak muncuang nak. Ha, berak muncuang. Oh, serak tapi lawak tu. Lah lari, cari tukang muncuang apa ni. Serak. Tapi lah operasi. Iyolah. Kok dapek ka muncuang pai kalua? Iyo, tapi cak, iyo, terus operasi dia, kalua berak, alah. Bara lamo tu, lain tu lah, dupek. Ndak. Ah, lamo tu pindah ka ruang anu. Ndak, kato amang kan kalua cirik di muncuang, kalua berak di muncuang kan. Itu dalam kondisi lah sudah operasi. Iyo, sudah operasi. Sudah operasi. Ah, lah sudah operasi, baa kok dapek kalua berak di muncuang? Ah, itu ndak ado batanyo ka dokter. Itu siso-siso daripado dari usus. Sudah jatuh kan? Oh. Kan, ya? Ha, naik ketek. Berarti indak barasiah nyo operasi di. Ya, bukan indak barasiah. Oh, dokter ahli sih pasti mah satunyo. Nyo usus balimpik tu tahu ndak? Tasuruik tu, ang. Eh, sangko dokter tu awak ko umum. Ha. Iyo, itu carito nanti tu, nah. Ah, tu nan operasi tu ado dokter ahli. Iyo. Iyo. Beko sampai ka situ tu, nah. Cuman, Pan, kini iko nak batanyo lo, Pak. Baa kok dapek kalua di muncuang, padahal lah sudah operasi gitu. Iyo, itu ang kan alun buliah makan susu lai. Iyo. Jadi, bekas-bekas itu tu kalua ka muluik. Ndak cirik, dah kuniang. Muntah. Muntah apo cirik? Usus balimpik ko, Pak, alun normal bana, tu lari ko teh. Alun normal bana, harus operasi, Pak. Iyo, ini iko ko cirik apo muntah? Cirik. Iyo, cirik. Tak mang tahu. Cirik. Kotoran dia dokter tu. Iyo, kok kecek dokter tu kotoran. Iyo. Lah tu kecek dokter tu, baa kok dapek kalua di muncuang, ah, kecek apo? Ah, tu ndak tahu apo-apo. Ndak batanyo lah? Ndak. Batanyo tu selalu. Oh, alah. Apak ndak tahu itu dah prosesnyo. Jadi yang sudah. Sahari itu sajo? Ya. Ndak lamo. Sakali sajo? Ya. Jadi, nan kaduo ndak ado lai? Ndak. Ah, sudah itu, alah buliah manyusui. Iyo, kan tadi caritonyo sampai alah disusun dek ama, sajam, sampai kalua cirik cam kan? Iyo. Ah, tu alai. Muntah. Ah, muntah tu. Itu ni kalua cirik kuniang. Nah, muntah, setelah tu alai. Sudah itu kan, selanjut itu kan, dalam pengawasan dokter, ndak buliah diliek. Ah, jadi itulah, tiok hari mambali ubek ka apotek. Kasih resep dokter bali. Sampai baumua tu sampai ang hari Hari salapan, sambilan. Hari kalapan, hari kasambilan. Ya. Berarti bara hari di situ? 11 hari. Tapi di 11 hari tu lai ndak ado masalah-masalah lai? Lai lancar-lancar sih? Ah, lai lancar. Nyusu lah kuek. Ah, urang lah kuek manyusu. Cirik lah normal. Lah normal cirik? Ah. Usus balibik tu bantuak a kecek, Pa? Bapilin-pilin apo, Pa? Tasuruik. Tasuruik baa? Ah, kan ko, ah. Ah, tu usus, ah, ya. Ah, tu dia tapok banyak tu, ah, tabitunyo. Ah. Ah. Tasuruik tu, tabitu, ah. Kan usus banyak tu, sadolah usus tu. Indak, itu nan itu tu nan tasuruik. Selang tu tabitu, takarunyuik. Iyo, usus nan ma kecek, ya? Usus untuk nasi tu. Usus susu tu. Lambung berarti? Indak lambung, nan ka lambung, lapeh dari lambung, apo namo jaleh? Nan ka lubang cirik? Iyo. Oh. Ah, itu nan tasumbek selangnyo. Samo selang tu tapokok tu, ah. Ah, manggambuang lah paruik ang tu. Panoh di situ makanannyo. Ah, gadang paruik ang. Kambuang. Tu kok mutah ang tu, cirik mutah. Ah, jadi, 11 hari di situ, ah, banyak urang mangecekan, ah, kecek urang. Urang satpam tanyo ka ambo, "Pak, sa sakik, Pak, anak?" cam, "Ai, sakiknyo usus balimpik." Ah, nyo bitunyo di urang tu. Biasonyo, Pak, ndak ado yang salamat. Apo manyarah itu kuasaan Tuhan. Itu adolah rahasio Tuhan. Ambo sampai hari kasambilan, hari ka-10 atau 11, ah, ditolaknyo nu, diberinyo di dokter, ah, "Udah sembuh, Bu. Boleh pulang," ah, kato dokter. Mangko kami caterlah mobil, namo taksi. Itu apa bayar dari Padang ke Singkarak tu 250.000 di tahun 95. Berarti kini ni? Banyak. Ameh bara dulu, Bang? Ameh ndak sampai 60 lah. 60.000? Ndak. Berarti bara ameh tu? Anggaplah 50 lah ameh. Ha. Berarti limo ameh. Ya. Limo ameh kini 15 juta. 15 gram, Bang. 15 juta ti ni. Wih, kanyang supir tu dulu tu. Dulu. Ameh 50. Mangko turun dari muko rumah. Dan naiak rumah. Ah, rami urang tibo. Basipan. Ah, satuan dalam gulai yang sehat-sehat untuk itu. Ah, kami mandoa selamat. Ah, amang mandoa selamat, panggia urang siak mandoa selamat. Itu urang mangecekan, kalau lacok di ronsen, nan anak ko nak namo gapuak. Uruih cik. Biarlah. Yang penting nyawanya sehat. Bilang ambo urang-urang. Ha, dengan ambo umua, lah mulai umua 6 bulan, ha, kami pindah ka Muaro Paneh. Bawa Muaro Paneh. Ha, lah mulai pandai manulungku, pandai maelo paruik. Ha, kami balian, ang pado maelo paruik, kami balian kursi roda. Ha, kursi roda tu, ha, naiak kami latakan dari kursi roda tu, ang pandai bajalan-jalan sakaliling tu. Ha, pulang dari situ batanyo jo ka amang, "Lai takantuik si Pan?" "Lai." "Lai ciriknyo?" Ciok pulang karajo tu tanyo taruih. "Lai ka ciriknyo?" "Lai ciriknyo." Ha, itu tanyo taruih. Udah lamo di Muaro Paneh, lah sakian bulan Muaro Paneh. Apa pai mintik jawi, nyo agiah durian urang. Namonyo urang gaung, nyo agiah tigo buah, ampek buah, bao-bao pulang. Tibo rumah nyo makan di amang banyak-banyak. Akhirnyo bisuak-bisuak harinyo manceret. Umua bara tu, Pak? Umua lah 6 bulan. Manceret nang, lah cakung mato ang, gilo ka cirik, sajo takaia. Lah leno ang. Babao lah bidan. Babao ka bidan Ni Win namonyo malam tu. Kecek Ni Win tu, "Ko ndak bisa, Pak, ko nyo harusnyo ko dirawat, Pak, ko nyo lah leno, cakung mato, Pak, aia tu, aia dagiang, aia tu, aia badan lah abih." Ha, tasarah ibu lah. Barangkek lah Bu Win tu malam. Samo Pak Tambi namonyo, boto, malam tu nyo bawonyo. Buagi pitih ndak namo. Pak Tambi. Di ma Pak tadi, Pak? Ndak ado lai. Anak, eh? Anak lai, oto tu amo oto keri, keri tambang. Pabawang Solok baimpus samalam tu. Cairan. Umua 6 bulan tu kan? Umua 6 bulan. Kecek pan tak 9 bulan dulu. Umua 6 bulan dulu, 9 bulan, 6 bulan sampai 9 bulan. 6 bulan umua tu, tu salah. Bukan 9. Tu? Sudah tu, sembuah pulang. Dia kecek dokter munyian kami, apa, munyiang malam tu, kami tingga sesorang lai. Ang sajo jo, amang, apa, tigo dalam ruang lai. Alah dek talampau sakik, sakik ko kantuaknyo. Lalok lah ambo di kurisi, tempat sarana anak tu. Dek ngantuak, datang dokter pagi, apa ndak tahu. Kecek dokter pagi. Weh, lah gadang se anak-anak, lah basunguik se anak, cek. Ambo kalun nolong cek anak tu. Takajuik apa adonyo, awak jago apa adonyo. Ni ngiring jo bidan. Oh, ko lah gadang se anak, oh, lah basunguik, biduo se basunguik, cek. Itu je. Pas takajuik, ko kantuak apak jam. Tadi cek, eh? Sehat bana bayi kan? Sehat bayi mah, cek. Basunguik mah, cek. Tadi cek, eh? Tu galak, takajuik apa adonyo. Salasai tu, pulang mang. Apa tingga Marpaniah sorang. Pulang ka Singgarak? Singgarak. Apo kok pulang amai dia? Ya, tentu, ang sudah anu tu, dibenahi anu dulu makanan, iko, ang trauma, iyo, mang. Iyo kan bisa se di Muaro Paneh, mang. Indak, apa sibuk. Oh, itu Ipan bawa ka rumah sakit Solok lek? Iyo. Tu, etek mah? Baa ado etek situ? Katu mano etek ang? Lalu pagi tu etek dah? Ndak, pi etek ang dia maliek ka rumah sakit sajo. Lai caliak pan waktu bocor tu? Ai. Baimpus dah. Datanglah uwak ang. Uwak ma? Uwak asang. Ha, itu tan tak nesang. Ha, tu pulang. Ha, tu kami sudahlah sa tu, pai Muaro Paneh liak. Bali kurisi roda, bali ko, ha, itu ang pelaru ang di agek roh. Ya. Ha, sampai di mes ko, ndak taundang napa lai di mes ko, namo nyunyuak nyo kunyah makan tu. Tak. Sudah dikunyahnyo makan nyo gengkang. Tu dia siapa? Tu amang. Tu. Di rudah, suruh kinyo ko, bagi makan ni kunyah ndak wari, cak di mimis ko. Nyo guru. Ha, inyo lah. Inyo mambawa pang ang ka Solok di inyo kai. Oh, tu bocor tu? Bocor tu mambawa rumah sakik. Ha, ang malaruang te ade eros, agek muko tu, agek eros namonyo. Ha, itu rencana kamu, anyo ado lah anak ni. Meninggal? Ya. Ado foto kini nak? Ai. Ketek-ketek. Lah, ado foto pernah mancaliak lah. Ha, gaek tu mukung lah, tu agek eros lah. Ha, nan siman ko, laki Nimes ko, nan mangaleh lapor muko tu, nyo lah mati lai, nyo bakujuik. Ah, salah tu, ya? Ndak jaleh, awak nyo bocor, bocor. Nyo mah panyakik lah, cegak-cegak lah bocor lah, ai, bayi bakujuik lai mati nyo. Tahun bara mati, Pak? Ado lah 5 tahun nan lewat. 2 tahun, 2 tahun apa? Ha. 5 tahun yang lewat? Iyo. 5 tahun yang lewat? 2018 kan tu? Mungkin. Baru lu nah. Iyo. Ndak taloknyo iduiknyo, bocor-bocornyo, banyak suku iduik mati. Bako bocor-bocor sini, ado makan, eh? Itulah, itu nan bakecekan, makanannyo salah, tak masalah je leh. Ha, nyo lah leno. Ha, sakik-sakik sajo bocor mau cegak, nah, tu bako mamilih bakujuik. Kutu aso je. Kutu aso je. Samo apa bocor mau paneh dulu. Dia takuik suntik namo, gilo bocor menceret-menceret, eh. Ha, sampai apa ndak talok dan bawa dalam rumah sakik. Nyo bawa dalam rumah sakik, rumah sakik tampek bidan. Namonyo Pak, lupo dah apak tu. Ha, baserong sapa pai nyo naik bendi. Tibo di rumah tu, nyo agiah pel makanan, pel, ha, apa ndak badayo lai. Ha, apak ko lah mambuekan, buekan teh manih lu, babuekan teh manih. Ha, sudah minum teh manih, ha, ambo sarapa lalok ko sabanta lu, Pak, yo. Indak bagi lalok lah, ha, minum teh manih lalok, ha, baru apa tanago. Batanago apa baru pulang di bendi tu. Baserong sapa dulu, wakatu ang ketek tu. Tapi baliak lah, Pak. Waktu operasi tu kan, nah, nan kecek dokter tu, operasinyo bapanganan, bakarek kah, atau dikalua sinan tasumbek tu, atau bapelok susus sangko bauruik baliak tu. Talipek tu. Ah, talipek tu. Di itu silek. Ah, buat selang, ndak operasi nah. Ndak ado karek nan dilubang tu dah? Ndak. Kalau talambek, kalau talambek, busuk tu bakarek. Ah, busuk, karek cepat. Kalau talambek, lai. Kalau talambek, sekali je, betul, betul. Ah, tu capek tindakan, kalau sahari 2 hari, yang mambusuk tu. Cek dokter, dokter ko, urang Muaro Paneh pulo. Ndak apa, maksudnyo kan diuruik baliak tu. Ha, maksud gituan kan? Iyo, jadi kan lah tasaluk tu dah. Ha. Hanyo paluruih baliak, maluruih selang tu. Nah, tu kama kalua eh, cirik eh? Tu ka lah biaso baliak. Lah, lancar baliak. Oh, berarti kalua tetap di lubang cirik jadi? Iyo. Dulu kan ang majan tu darah dia terjadi talipek tu ang ajan taruih bagesek lah anu usus ko darah kalua. Nah, kini lah dijujuk baliak normalnyo. Takut selang nan ko basumbek-sumbeknyo. Ah, selang bapatah-patah tu, ah, tu bapururung, ah, tu lancar aia. Ah, itulah kejadian asal usul urang tu sehat. Ah, mako itu, ubek ang ndak bisa daripado lain Pak Ghazali. Sasakiang Pak Ghazali ubeknyo, ahli, anu, dokter anak-anak. Dokter anak bisa dah bawa ka bidan, ya. Dokter tu lah maninggal? Ndak tahu dah tu, sampai kini. Lah maninggal, ya. Dokter Ghazali. Inyo ahli anak-anak, ubek anak-anak. Spesialis anak. Inyo manyaranan. Tu, ba namo eh? Yang tibo ka rumah sakik, Mak Wo, Pak Wo, Tek Anis tu isinyo? Nan pai ka Padang tu, Tek Anis, Pak Uang jo Mak Uang. Ha. Ha, kadiannyo baru, tu baru Uang jo Mak Ili, Wiliang. Wili ka Padang? Ka Padang. Lah panek dia mancari, ndak sobok dah. Ha, nampak dah ambo dak dapek sakileh. Baturuik. Awak mambawa ka tu itu dah. Makanan. Ah, lamo apa lalok di Padang, 11 hari lalok di lua. Kebetulan kawan ado urang Salunto, anaknyo takah itu pulo, padusi. Tu, nasibnyo apo, Pak? Ah, apa pulang dulu tu, nyo ndak jaleh apo nasib. Apa pulang, nyo masih tingga. Ha. Kasusnyo samo? Samo. Ado nan lah gadang kanai. Pangaruah kok gadang kanai, Pak, samo, Pak Dokter. Iko adalah usus. Oh, nan partamo urang ko paminum. Jadi mambusuak usus ko tapotong. Ha, itulah kejadian-kejadian yang sampai kini yang lah manjadi dewasa. Tapi apa pernah mangecek waktu tu, gampo lu di Jambi, itu tu kasus, kejadiannyo di ma? Di anu, di Kerinci. Yo, maksud kan, waktu masuk rumah sakik operasi, apo masuk gara-gara bocor ko? Masuk di rumah sakik Padang, gampo. Jadi, gampo di Liwa tu. Liwa Jambi? Ya, anu, di Palembang, di anu, di Bengkulu. Bengkulu tu. Ha. Itu dopor nyo ka anu, ka Padang. Ha. Dak sanggup Jambi. Jadi, ado nan tangan nan putuh. Ado nan pokok lah macam-macam se. Ah, saya nampak depan waktu itu. Tangan putuh. Kaki putuh. Kaki putuh tu? Itu yang badorong di kaki apa tu. Takajuik pa lalok, malalok kami duo, tigo tu. Ah, pagi jam 1 malam tu, tibo oto tu badorong tu, tuntang banyak. Ah, takajuik pa urang gampo, kanai gampo di Liwa. Tahun 95? Yo, wakatu itu yo, 95 tu. Banyak mati mah, ndak sanggup, ndak sanggup rumah sakik dia lai. Ndak sanggup rumah sakik Jambi lai, dah batua banyak no. Samuo Palestina tu talalu banyak no. Ha, tu bawa ka Padang. Oh, berarti kejadiannyo pas waktu itu ya? Ya. Tu tambah cameh sajo, eh? Iyo, cameh lah. Tu, mana, eh? Wah, awak sadang cameh, ado urang mati iko tu tambah cameh, Pak, eh? Iyo, ang, sabanta nah. Ah, itu kondisinyo pernah lah sudah operasi, sedang dirawat, atau bah? Sudah operasi, sudah sedang dirawat. Berarti operasi lah sudah? Sudah. Oh, berarti lah agak tanang lah pas setiap itu kan? Tanang. Lah tanang tu, sabanta nyimbau taruih. Urang tuo Panza Melonda nyo, apo kini, jadi resep dokter tu. Jadi cok diimbau cameh taruih, cok diimbau cameh taruih. Taka Tiara dulu, cok diimbau dokter cameh taruih. Cok diimbau dokter cameh taruih. Ha, itulah kejadiannyo wakatu itu. Ha, sampai di Muaro Paneh tu kan ang masih, popok-popok ang tu kan masih di anu, di anu ko, di pajamuran karah bagantuang tu. Apa ambung-ambung dalam sadolah ka barangkek tu. Apa tu ambung-ambungan? Itu lah dek kesal sadolahnyo baa namo tu. Lah putuih aso. Di ma, di Muaro Paneh? Rumah kontrak. Nah, sampai cek, Bah? Lah sampai dewasa, sampai ko, baru pindah ke rumah. Di rumah dirawat, apo tingga Muaro Paneh. Sudah lamo tu, tingga Muaro Paneh baliak sampai lah mulai pandai bajalan. Lah pandai ko, baru pindah ka Marabuah lai. Muaro Paneh dakek ma tu, Bah? Di Kelok namo, di Koto Panjang namo tu, di rumah Kelok tu. Balai Gadang, yo? Balai Gadang. Masih ado rumah kini? Lai. Ado. Dakek SD. Kami duo se lah, batigo se lah. Datang urang memang rami-rami, datang urang mangota-ota rumah apak gai. Di Muaro Paneh tu rumah kontrak, takah gadang ko lah. Surang ko rumah, eh? Iyo. Gadang, eh? Iyo, gadang. Takuik kami malam, katu itu lah mulai gadang tu. Kami mancik banyak malam tu, ah. Apa gatah tu, lah, anu, malam caliak tu. Mancik lapua banyak. Kami gatah tu, banyak mati yo lakek. Napa takuik, ah? Rumah gadang ni? Dia nampak urang, foto urang mati di rumah dia. Oh, bisa nampak foto urang mati, Pak? Nyo ado lamari, ado, bacaliak lamarinyo. Tu? Nampak urang situ, urang mati di rumah tu, urang tuo, bafoto-foto. Urang mati. Bang, urang mati, bafoto-foto, Bang, ndak ngarti mano? Urang mati, kan nyo foto keluarga dia, urang mati dia. Tu talataknyo rumah di lamari tu. Dek awak taliek-liek. Dah lamak salok pada. Tak, mulai takuik, kalau sorang tu takuik, kami batigo. Amang pernah urang ketek-ketek manangih, amang. Amang manangih. Ipar manangih? Yo, amang manangih, apo alun pulang lah, nah. Manangih amang. Pang, kama tadi, yo, mau bek jawi jauah tu. Lah cameh dah ni, kama ndak pulang sih. Urang cari amang manangih, amang manangih lah. Manangih dia, Amang? Amang lagi dia? Amang? Manangih amang dek takuik. Dek takuik? Yo, sorang tu mah kadang bawa baru pindah baru ka situ. Sangko pun ko dek nampak alo tu. Ndak. Baru pindah tu amang tu ngak canggung. Pulang langang awak alun ado katahuan kawan-kawan ni. Manangih amang tu, ang manangih lah. Dan sore tibo sanjo. Eh, sanjo mah, bapak takuik lah mah. Dia takuik, dak tahu awak dengan urang. Ndak, maksud kan, kan sore tu, ah. Iya. Kan masih tarang tu. Iya. Kok takuik mah? Iya, sore hari malam, ka malam ni. Amang ndak tahu urang, awak ndak tahu urang. Rumah kosong. Rumah kosong. Tapi dak ado nampak-nampak amas tu? Dak ado nampak-nampak, ah? Ndak. Oh, Mama. Eh, salah, Mama. Sangko pun kok amang nangih dek lah digaduah dek antu gitu, Mak. Ndak. Dek nan manangih tu, apa alun pulang, awak tingga sorang, sa, baduo sa, nyo udah amang dukung-dukung. Jadi, awak baru-baru. Tu, tu. Lalok malam tu mati listrik malam. Tambah takuik, kan? Kalam bana api-api kami, di amang batigo. Ado lampu waktu tu? Lampu listrik ado, tapi mati, kanai patuah malam tu. Pah, patuah, ado pun. Mati lampu, oh, rangik banyak tu dia. Ha, tapaso kami anok sajo, kaki lampu iduik. Ha, tu parasaian sini tu. Itu, yang lahia Ipan surang baru? Eh, surang tu. Sifat tapi apa? Ang pandai apo? Pandai manungkuk baru. Tapi apa? Kan ado potong manungkuk dah. Ya. Ha, tu dia di kasua tu dah mula paneh kami dalam. Nah, tu, apa namanya tu? Bara lamo pasti kontrak? 9, hah? 2 dah. Yo, 95 sampai 97. Ah, lai aman-aman si 2 tahun tu? Aman, aman. Hah? Ndak. Aman sajo, di muko tu kuburan seh. Ah, itu buek takuik. Di samping tu, bagadang tu, gaek lah bunyi sorang. Di lakang kosong, di samping rumah kosong lah. Tapi ndak nampak hantu? Hantu ndak nampak dah. Dia ndak tagaduah? Ndak. Malam-malam ndak bunyi-bunyi kan, ndak tagaduah? Ndak. Bunyi musang. Ah, musang biaso. Ah, malam tu dah kan, sorang sempat lalok tu, manggau padanyo. Gara-gara lah mancari foto hantu tu, eh, foto urang maningga tu. Iyo, nah, malo, kan kalua apa malam tu, jam 8 apa kalua duduak-duduak. Ma rami di lua? Oh, lapau yo. Di lua ni jan siko lapau ni no. Kalau kita nggak 20 kilo lah dari rumah tu. 20 kilo? Ya, 20 meter. Oh. Ah, dah nak. Apa mambawa radio, sangajo bawa dari rumah radio ketek. Ya, biar langang. Ah, ndak. Ah, ka pai pukua 2, ah. Apa bunyi radio dalam kamar. Dia ngecek-ngeceknyo. Ah, tu biar ndak diam bana gitu. Hah? Biar ndak diam bana. Yo, dia ngecek-ngecek dalam tu, urang kan ado radio Citra dah. Takah urang ngecek-ngecek, malagu-lagu. Bunyi ngecek-ngecek urang malam tu, malam-malam pagadang tu. Apa kalua main. Ah, itu syaratnyo kalau nak, bantu rumah tu, kalau nak bawa awak pai je. Cek sia? Kecek urang-urang di situ. Tu takut lah. Tu manggau awak rumah urang, urang tu, manggau juo adonyo. Ah, tu lalok je malam tu, bunyi-bunyi radio-radio tu. Nah, itu kan sampai 97. Iya. Nah, kama pas 97 tu? Pindah Muaro Labuh. Oh, tambah jauah mah. Iya. Ah, lah mulai anu, lah mulai agak gadang. Nan asrama polisi tu di Muaro Labuh? Iya. Ah, pindah Muaro Labuh 97. Iya. Ah, tu, balik tu, Pak, kecek Amak pernah nampak hantu. Ah, di rumah tu cerita itu. Pindah kami. Pindah awal-awal baru pindah situ dulu. Iya, kan pindah Muaro Labuh. Ah, diangkeklah kursi, meja duluan. Oh, barang-barang diduluan? Iya. Dari Muaro Paneh ka Muaro Labuh? Iya. Ah, tu. Sudah tu, dek si namo ko ado polisi, laki tu manjadi polsek di situ. Ah, minta tolong ka nyo mancari rumah. Ah, dapek rumah, asrama polisi. Namo stok dulu. Ah, di situ kami bawa barang dulu. Sudah bawa barang sadoalahnyo, baru amang nyusul ka dian. Ah, waang lah baumua bara tu. Tapi lagi apa? Ah, lah baumua lah bara tu, 95. Lah ado Sopi harus sana. Alah, lah umua 2 tahun ang. Ah, pindah ka Muaro Labuh, umua Sopi baru umua 3 bulan. Ah, Sopi mah si Ipan 20 tahun. Si Ipan 2 tahun, Sopi baru lahia, umua 3 bulan Sopi tu. Bulan, 4 bulan. Ah, nyantalah dek ni Atek Anes ang. Nyantan kama? Ka Muaro Labuh dek Tek Ian ang, oto Pak Ian ang pakai oto Kijang Super. Yang merah tu? Yo. Ah, waang. Oto Kijang merah kan? Yo. Karena warna, ya, ya. Waang, Tek Anes ang. Uwak nama uwak, uwak. Uwak As. Tek Anes ang, si Ian. Ah, sarai tu takana ambo tu. Tu nampak ambo tu. Tibo Muaro Labuh, turun sinan, malalok manginap di sinan. Sahari duo hari, kami sanang. Ah, Pak Sopi gai. Ah, tu pai, waang sudah tu. Kami tingga ni, ang baduo lai. Ah, nan Sopi ko, nan gilo manangih satiok malam. Jam 1 nangih. Tanyo urang sabalah, "Baa ko manangih anak Pak Mentari?" cek. Panangih Sopi malam ko. Manangih se karajo malam. Lah malam ari manangih. Malam ni manangih. Ha, itu ang ndak. Ha, tu kami tingga sinan. Nak, oh, Sopi manangih dak, ah? Nangih sinan, entah bah. Tu? Ni ada hantu, ah. Dak, manangih samanjak pindah tu. Siapo emang dak dari umua sabulan, 2 bulan tu emang manangih jo? Manangih se karajo sinan. Oh, emang panangih berarti. Ha. Ah, sudah itu tibo situ, apa cari, ciok-ciok Senin malam Minggu, apa barangkek ka Singkarak ko. Malam Minggu? Yo, malam Minggu Sabtu tu. Singkarak, mangapa Singkarak? Apa yang pinjam undang tani, apa yang untuak jawi ka Limo Lunggo, ka Muaro Paneh. Minjam situ. Tu ka Singkarak apa manga malam Minggu deh? Iyo, kan jauah mah, Muaro Labuh ka Singkarak jauah mah. Iyo, apa cari pitih deh, Muaro bisuak hari Minggu tu. Muaro Paneh, panjang Muaro Paneh. Ah, mintak jawi mah ka Limo Lunggo, Muaro Paneh, Minggu. Muaro Paneh, berarti apa barulang dari Muaro Labuh ka Muaro Paneh? Iyo. Baliak lo. Cik, sini aja, Bang, pulang aja masalah Paneh. Indak, hari Minggu, kalau mintak jawi tu hari Minggu. Barulang tu? Iyo. Jauah mah. Nah, sudah hari Minggu, hari Senin, baru sudah Muaro Paneh, pai baliak makan-makan, pai Muaro Labuh liak. Tibo 11 malam Muaro Labuh. Ah, waang wakatu itu, barukuang damang tu kalua, Pak. Nah, tunggu dulu, Pak. Ah, situ dapat hantu dah. Tunggu dulu, tunggu dulu. Hantu apa? Nan ma namonyo? Nan pindah ka Muaro Labuh tu, di tampek puskeswan tu? Iya. Di stok dulu namonyo. Oh, asrama polisi tu? Ya. Bukan, alun pindah ka puskeswan lah? Alun. Ah, tu. Ah, tadi caritonyo sampai, apa, pulang jam 11 malam. Iya. Tu? Tibo jam 11 malam Muaro Labuh. Lalu tu amang buka pintu. Ah, waang ka tu, galak waang. Sopi gai. Ha, dia pun makan lah, makan lah, buek makan. Ha, satu kan lalok malam. Bilo-bilo tu apa, pai maru paneh. Ha, maru paneh tu kan tubuah. Pai dia pulang maru paneh tu, pai dia kan maru paneh. Tahu-tahunyo amang ko, nyo sangkonyo apa pulang. Ya. Kiro indak. Tu? Kironyo ado urang babuai di batang jambu, kambuak panjang. Nah, lari amang ka dalam baliak. Antu tu tibo apa? Diraso apa nan buka jo pintu? Indak. Polisi mah. Ha, babuai. Tu batanyo ka ibu sabalah tu. Dia ado puni rumah. Ha, ado puni. Dia galak ibu tu. Dia laki anak. Dia babuai panjang rambut. Ada. Polisi mah kan apa tibo mah? Tu bah. Iyo, amang tu lo, keceknyo amang tu apa tibo ko indak. Ah, iyo, sulak, sulak. Oh, lari amang ka dalam. Iyo. Nah, sudah tu apa, di mana-mana tibo kan? Iyo. Ah, tu sampai situ tu kemana? Ah, keceknyo amang. Dia keceknyo ka tibo tadi ko. Batu dan bantuak urang buka pintu. Kiro ndak ado urang, turun nampak urang babuai di batang jambu. Tinggi lah. Jambu ado muko rumah tu. Di atehnyo apo di? Iyo, babuai tadi amang tu. Tu? Ha, tu lari amang baliak, dia takuik. Ha. Itu kejadian di minggu kabara tu? Dari awal mulo pindah. Oh, lah minggu, lah hampir lah 6 bulan rumah. Alah hampir 6 bulan baru digaduah, eh? Indak yo gaduah, indak lah, tapi manampakkan diri lah. Manampakkan diri. Tahu ado penghuni rumah tu. Di sabalahnyo asrama polisi tu nak. Iyo. Ah, dia lah pulang kampuang lah kosong, malam tangah mandi, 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 mandi malam. Di sabalah? Iyo. Angker situ kecek urang. Sababnyo di, ka pindah lai. Ah, dia takuik urang ni, dia ka pindah lai. Di ateh tu ado tali buaian tu, buaian ko, buaian, sopi babuai malam. Ha. Ah, sopi ko lo manangih, mungkin nangih dek nampak hantu dah. Kiro rumah tu bekas anak urang maningga dulu. Iyo. Babuai. Nah, kami di depan ado batigo urang jamang tu, babuai sopi. Di lu manangih sopi ko. Ha, kiro mungkin dek karano nampak lah inyo. Nampak, nampak mungkin. Ha, manangih, manangih, manangih. Ha, tu lah nok. Tu pai pulang bao sopi. Lah bara hari tu sopi bao pulang. Tibo dari Sagarak ko, pai bao marabuah baliak. Ah, doto, sopi baliak mato pagi. Baliak mato nyo. Kami dio mancari manongkok-nongkok rumah urang. Rumah urang sabalah, urang gadai sate tu. Namo Siman. Awak ang dulu kan. Oh, Siman tahu. Iyo, ang mamain Siman. Eh, iko tangan kan? Iyo. Iyo. Eh, kenapa? Kenapa? Siman lai tabayang-bayang, tabayang. Botak, yo, ndak salah. Iyo. Yo kan? Iyo, tangan bitu. Tangannyo lah agak lekoh, bah, agak takaluk gitu, kan. Topan, Topan. Eh, apa nak, Topan, ini. Ah, ndak buliah main di papan, di papan, man busuk, cak. Ah, tu cak ino, cak ang. Ang kecek Siman ni. Ang lah bisa kecek, den kecek ka ang tu. Ang main Siman, Siman, Siman tu busuk cak den. Wah, ang kecek kenyo. Ndak buliah main, ya. Ipan, Ipan di lua. Ndak buliah Ipan main dari Ipan tu, Ipan busuk cak papan. Ah, itu. Jangan dapat lah. Iyo, den ndak dapat lah. Ajo tu nyo, Ajo namonyo. Bijinyo acok kami agiah bareh. Nyo urang urutnyo lah sakti. Ha. Nyo ndak lah urang barado lah anaknyo. Tapi anaknyo tu eloknyo, nan ketek nan bitu tu nyo sayang ka adiknyo. Iyo, lah kadang, takana, takana. Lah kadang lai kini Siman tu, ang saketek tu. Iyo, dengan adik nak, Ha. Iyo, pernah main Siman tu, ado batang tabu di muko rumah tu, ndak salah. Ah, tu. Iyo. Ah, pernah main jo Siman tu, Bana main, baduo sini jadi itu tempat main. Iyo, itu. Iyo, dengan adik, dengan adik. Itu main sate, amak. Itu Siman tu tinggal di muko rumah tu. Iyo. Di asrama polisi tu. Iyo. Ha, jadi yang apa, kumpua gaji ka Padang taruih. Ipan, Ipan sajo dua. Lah, di Padang apa bali sepeda, apa bali oto bitu-bitu tu ah. Tahu kan tu, nah, duo bali kan? Iyo. Ha. Warna biru. Ha. Jadi oto nan bakayuah ko, ang pakai. Tunggu lah, Pak. Habis baterai. Nah, Pak, caritonyo, apa bali pan oto dulu, nan bakayuah tu, ah. Iyo. Ah, tu, bah. Ah, itulah malengah. Amang mancuci, apa di lua, di jalan, di lua jalan. Ah, itu nak irik-irik dia tadi. Ang bonceng duo. Banyak pemain dulu. Sopi dakang ang mangayuah. Tapi tu kondisinyo masih di asrama nan angker tu. Iyo. Ah, baa kok bisa bertahan, tapi Bak angker, baa kok ndak capek-capek kalua, Bak? Iyo, karano kalua tu, Bak, Jang. Dek karano polisi mintak tu lai. Oh, lah mintak dek polisi gitu. Raso anggota ka tingga situ, Pak. Pindah awak ka Makan Selasa di rumah kos, oh, puskeswan tu. Puskeswan. Ah, jadi, ndak, maksudnyo, itu mulai-mulai digaduah itu, itu alah manjalang ka pindah, kan? Iyo. Ah, lah dikecek jo Nida tu. Bilo dikecek? Kama kecek siko yo angker yang urang. Sajak bilo dikecek awak ka pindah tu? Manjalang ka pindah. Oh, kok baru-baru dikecek? Kalau baru, kalau lamo tu takuik. Inyo, Nida tu digaduah lo. Malalok ka inyo. Iyo. Lalok rakek inyo? Iyo. Iyo. Surang sini. Polisi laki pun dinas lah kalua. Oh, iyo. Yang ma ko, yang ma? Tahu, Den? Tahu. Ado Den siko? Ini tahu dah. Nah, Pak, caritonyo, Abah Balin pan oto dulu, yo, nan bakayuah tu, ah. Yo. Ah, tu, Bah. Ah, itulah malengah. Amang mancuci, apa di lua, di jalan, di lua jalan. Ah, itu nan pairik-irik di tali tu. Ang bonceng duo. Sopi lakang, ang mangayuah. Tapi tu kondisinyo masih di asrama nan angker tu? Iyo. Ah, baa kok bisa bertahan, tapi, Bah, angker, baa kok ndak capek-capek kalua, Bah? Iyo, karano kalua tu, Bah, Jang. Dek karano polisi mintak tu lai. Oh, lah mintak dek polisi gitu? Raso anggota ka tingga situ, lepaknyo. Pindah awak ka Pakan Selasa, di rumah kos, puskeswan tu? Puskeswan. Ah, jadi, ndak, maksudnyo, itu mulai-mulai digaduah itu, itu alah manjalang ka pindah lai? Iyo. Ah. Lah dikecek jo Nida tu. Bilo dikecek? Kama kecek ni siko yo angker yang urang. Sajak bilo dikecek awak ka pindah tu? Manjalang ka pindah. Oh, kok baru-baru dikecek? Yo kan takuik baru, kalau lamo tu takuik. Inyo, Nida tu digaduah lo? Malalok ka inyo. Iyo. Lalok rakek inyo? Iyo. Iyo. Surang sini. Polisi laki pun dinas lah kalua. Oh, iyo. Yang ma ko, yang ma? Tahu, Den? Tahu. Ado Den siko? Ini tahu dah? Bogor. Ndak. Ndak, ya lah. Patang baralek tibo ndak, ya? Ndak dapek undangan. Anak lupo pang undangan di patang dulunyo. Nah, ini turuik nyo, nyo ndak di rumah. Laki maningga, polisi. Jadi, nyo pernah salalok jo antu tu mah? Iyo. Salalok jo antu tu? Iyo. Iyo. Biaso cucak ni. Ilang sini. Kanker situ. Yang angker di kamar awak, rumah awak, apa rumah? Sekitar itu. Awas tali rumah ibu tu. Ado pabuai tu muko rumah ibu tu, nampak pabuai ibu tu tahu mukonyo. Ko rumah. Ah. Ado baliak ni rumah lah. Ah, dia nampak pabuai tu, nampak di muko rumah ibu tu, nampak pabuai. Oh, rumah ibu tu lah angker mungkin. Iyo. Nampak pabuai iyo tu, kecek amak ibu tu. Ko yang angker padak ibu tu. Ibu pernah lalok ka ibu tu, ibu tu ucap bocah dengan jilas ni. Bagak ibu tu deh. Ah, itu. Malam tu ibu tu. Ah, pernah. Apa pulang kampuang, amang lah di rumah tu. Lah di Singkarak? Ya. Ah. Pulang kampuang. Itu pintu tu pasawak saluruah di dalam. Yang di rumah asrama polisi tu jo? Ya. Tu? Oh, kuali-kuali palatakan di, oh, pasangkuan di dinding. Tatahu pulang apa takajut, pa pintu tabuka, kuali tibo di bawah. Tapi ini ndak tarang kuali jatuah tu? Alah, pa pulang. Pa pulang, ka masuak ka rumah tu lah. Oh. Ah. Lah campak sudah, eh, gitu. Oh, iyo. Pintu tabuka. Pintu tabuka. Pintu tabuka pintu, ah? Pintu dalam. Bukan pintu lua? Ndak. Tabuka pintu dalam. Tu? Itu dah curiga apa, samo buka pintu. Itu dalam kondisi alah, amal lah digaduah apo alun? Alah sudah, amal ndak gaduah lah. Munyo urang sabalah tu gaduah. Ndak, itu, apo namonyo, yang kuali tacampak tu dalam kondisi, apo lah tahu itu angker atau alun? Lah. Alah. Tahu nyo angker itu, polisi sabalah tu, Nyo kan ado tapisah saketek. Tapisah, tapisah ko? Kan ko ruangan tu. Ruang, kan ko dinding. Ha. Tu ado jalan untuak kalua. Ka balakang? Yo, tu rumah satu lai. Ha. Urang tu raso mandi tangah malam. Mandi, jaleh se mandi jam 1 malam tu ah. Bunyi aia mandi tu ah. Deh, kecek apa tu? Urang bi pulang tadi, kini bantuak urang mandi lah, yo, bunyi rumah macam. Ah, maramang kuduak pa tu malam. Ah, malam tu ndak amuah lah pa lalok tu, kalua pa main-main tu. Ah, tu kajadian. Ah, baru pindah ka anu. Ah, jadi awal-awal mulo pa tahu itu angker gara-gara itu? Gara-gara ibu tu ciek, gara-gara urang mandi, gara-gara piriuak tacampak ka bawah, pintu tabukak. Ah, tabulai lah curiga ambo ni. Nah, itu alah ado ama di situ? Alah. Tapi rumah ndak? Rumah ndak ado, iyo, rumah. Tapi duluan ama digaduah atau apa digaduah? Ndak ado apa nak digaduah. Ndak, maksud kan, duluan ama nampak urang yang babuih-buih itu atau apa duluan mancaliak itu, apa, kuali itu jatuh? Ndak, tu ama dulu nampak buah tu. Oh, ama duluan, habis tu apa yang marasoan gitu? Ah, tu apa tinggal sorang tu situ. Apa lai pulang yo itu, sapo dah tu, apa lah pulang, lalu tibo apa? Sapo ka apa, nampak pintu, mambuka, duo turun, mambuka, nampak lah. Ah, sementara itu tibo apa? Tu, ado, masih ado urang dua tu. Sementara itu bara minik jarak eh? Lah, tak lamo, setiap tahun, oh, tegak tu. Buka cekok, iyo, pang tibo. Buka lai. Tapi masih ado urang buek? Pang tu. Masih ado urang buek? Apa, apa, cok? Masih ado urang buek, Bang? Ado lah. Ado, Pak, ya. Baru kito ka pang tu, cokok, cokok, kok pulang, cokok je. Tadi siapa? Antah, cik, Allah, tu je. Lah, tu macam-macam masih rumah tu lai. Takut lah, ya. Ado apa-apa, buliah apa-apa itu dah. Ndak buliah apa-apa, baru sudah pacik mati. Dia dak di lamo, saya tak ada, dia takut. Pi apa cik mati tu apa harus pai? Dah lamo dah, pindah dah, pulang, nak pindah pulang. Indak. Pai, pai dah, sudah tukar, pai lai. Hari Senin pagi barangkek lai. Ah, barangkek, hari Senin barangkek lai, subuh. Ah, buko dari Muaro Paneh, pa barangkek capek jam 5. Tibo rumah di Muaro Labuah jam 9. Di Muaro Paneh, mangaja masjid Muaro Paneh. Di Muaro Labuah tu, di ciek baru tu, apa katanya, Muaro Paneh. Ah, bali makanan, ah, tibo pa jam 9. Ah, lah siang pa tibo lai. Tapi apa nan digaduah cuman itunyo? Itu sajo, bukan apa yang gaduah. Ndak digaduah tu, itu samo. Itu samo digaduah sabananyo tu, Pak. Kan digaduah awak namo tu, jatuahnyo kursi awak, jatuahnyo kuali awak, dibukaknyo pintu, kan digaduah namo itu. Iyo. Cuman apa mandanga urang-urang mandi se nan padangan. Iyo, mandi sabalah tu. Di tampek Bu Ida tu. Ndak, urang polisi tu. Ko lain lai ko? Yo, inyo polisi tu. Polisi sabalah ko mah. Ko polisi sabalah ko, ko ama ko Ida ko. Oh, jadi kan awak muko ko ah. Bu Ida tu kanan awak. Yo. Nah, yang polisi mandi tu sabalah kiri awak, sabalah kiri apa? Kaduo-duo jo angker deh. Kecek urang sakit. Saluruah angker sini, sini kuburan Balando sini. Kuburan urang bunuah Balando tu, kuburan sini. Tu, apa namanya? Ya, apa sampai situ sih nyo gaduhnyo? Iyo. Ado nan lain lai? Ndak. Tapi kok awal-awal ndak digaduh, eh? Tu tando Sopi nyo gilo manangih, Sopi mah ndak ado gaduh lah. Kalau anak ketek tu manampak tu. Ah, anak kanduang lah, nak manangih, eh. Nah, kalau anak ketek mah kok Sopi sinan lagi mah kok Ipan ndak? Tu inyo dah nampak kan, tiok awak kan dah nampak indak. Sopi sinan nampak, ah, tu, ah, tu nampak. Kalau Ipan tanang sajo? Yo, tanang, yo. Tu ado foto ketek-ketek mah ni. Tahu, tahu, tahu. Nampak anak ketek, nah, kalau nampak tu anak ketek. Sopi ketek. Ah, situ tu, saujan ari babunyi koncek dalam sadolah ni. Wow, wow. Ajo ari rawa apa takana mana? Itu yo rawa kan, bantuak rawa kan. Pindah ka lain. Pindah ka awak ka Pekan Selasa tu babunyi singo lah kami malam-malam. Harimau malam. Beruang, singo. Pekan Selasa tu? Yo. Eh, belakangnyo sungai kan? Yo. Harimau lewat situ. Malis kalua malam tu bagolok. Tu? Ini harimau lah malinteh kan. Babunyi-bunyi jadi malis. Nah, tu yang Yang di puskeswan, Pak, lai ndak angker rumah, eh? Ndak digaduah, eh? Ndak. Aman pernah digaduah, eh? Aduh lah. Ah, tu lah mulai kami angkek barang lai. Dari? Di Meulaboh kami angkek barang Sikarak lai. Pindah Sikarak lai? Ya, apa sabulan Meulaboh lai. Lalok puskeswan. Di Sijeng. Patang siapo tu Sijeng nak? Eh, betul ya. Hai. Eh, masih Jeng lupo ni, pun. Bisuak dah betul lah, bisuak. Bila kini, Bang? Lai, lai, SMA. Pakai baju apa? Pakai baju apa? Baju apa? Baju kotak-kotak. Baju yang biru-biru. Dia kadang ada banyak warna, paning pun waktu tu. Apa dia banyak ni paning, mana tantu dia jalan urang lah. Maleh lai. Maleh kan malu pun. Bisuak lah, bisuak, bisuak ada foto, bisuak pandang bisuak. Jeng. Si Randy tu urang Meulaboh, bini, Bang. Ndak, urang Teluk Kontan. Eh, Teluk Kontan lah, Bang. Ayo, sampai mau balik tu, mau ke Meulaboh. Cuman yang digaduah-gaduah tu sih. Main-main yo urang di Pakan Selasa tu mangancam. Urang angkek, urang angkek di Meulaboh, eh. Tah. Sia tu? Fadli. Mancing-mancing Meulaboh, gai dio, sia tu si Ripa. Dia mancing di kolam muko tu lah. Yo, si Randy. Ah, si Ripa tu maningga. Oh, dia maningga dia? Mati tah lah, bocor kanker an. Apa lagi, eh? Oh, bocor ginjal. Tu mako dak lamo baliak Stella ka Niak. Takana anak, anak laki patah belum sampai. Apa, tahun bara maningga? Alah, 2 tahun lewat. Oh, lah sadang sakik dia dah. Iyo. Mamain samo dinyo Meulaboh mah, si Jeng. Lupo, man. Ndak salah, rumah yang awak kan manghadap kolam tu, ah. Ha. Rumah sebelah kanan, kan? Iya. Iya. Batako kan, iya. Ndak dilepo rumah, ndak. Ndak, batako rumah. Tanah le samar-samar, Pak. Tapi le mulai takana. Sampai butuh, waktu dia nak meninggal, ndak nampak kaki, ah, kaki hati ada. Tah. Ah, sakik, Bang, penasaran, kan? Bocor ginjal, cek manis. Oh, dapek bocor ginjal aja. Sampai ndak nampak awak dia juga. Akhir pai. Padahal nyo apo, nyo moto nah, lihai dia moto nah. Anak maris petang. Baka dapek bocor ginjal, eh? Habis, eh? Entah. Apa pai manyalam? Ndak tahu, Pak, ndak tahu dah negara. Inyo kasih ke siko samo ada acara dia. Ya, cara tu. Samo pasal kawin, dak salah sakik lah. Pasal kawin dia. Ah, waktu tu dia makan siko nasi, eh. Ah, situ takajut kami, ya. Takajut kami. Tu kan anak-anak kami dia, sejarah kami, ya, masih tampak anak-anaknya lagi. Lamo kudu urang ayo baris tu. Simpang tingga je, iyo ni. Tapacak mato bola nyo elok kan. Lamo kami tapikia, eh. Siripa samo kadang sandiang, Pali, Sopi. Main-main muko tu mah. Tahu bana. Ha. Kana bana. Main kapa-kapa bagai. Iyo. Ah, tu nak cari tera ke niak. Inyo masih tambah nampak anaknyo lagi. Umua bara, Bang, ningga, eh? Lah tamat kuliah. Samo gadang pan inyo? Apo gadang Ipan? Samo gadang Sopi. Oh, samo gadang Ipan berarti? Samo main barapo dulu? Oh, kok dapek butuh mato dia? Dapek butuh mato. Sopi, ya, oke. Bocor ginjalnyo, tak tahu salah tu, ya. Itu yang bantu sehat je, tapi nyo bawa sakik je, kironyo lah berubah sajo. Oh, langsung drastis lah sampai rumah sakik? Iya. Ndak ado tando-tando nah? Tah. Ah, itu kejadian sampai Meulaboh. Sampai pulang, apa pulang lai? Barulang kami lai. Oh, Meulaboh. Ah, Sopi ko bangkak ikonyo. Ah, itu dah kan? Ada vaksin. Oh, iya. Akhirnyo malatuih dinyo. Nanah sakalua. Tak kami bawa lah ka bidan, ka doktor mah kami bawa ka Meulaboh dah. Doktor Askar. Kok babuk tu lagi gabuk je. Eh, tu anu, terjadi proses anu aja. Tu, yang anak Pak Maglis ko, Pak? Pak bara urang tingga, eh? Anaknyo barampek sabananyo. Surang maningga? Barampek, duo maningga. Oh, bisa duo nasi lai dah ni, kan? Inyo kamba ciek tu. Nan patang nyo bawa baliak tu, anak ketek tu. Hah? Nyo bawa patang tu, dah bawa tu, anak ketek lah. Ah, itu anak ketek, inyo kamba itu nah. Dalam laki, eh? Alun sekolah. Oh, sekolah. Tingga duo lai. Tingga duo. Ciek siapo, si Ripan, ciek dengan nan adik tu, tu. Mandi nak kami pai kalau ka Urang pulang, kami pulang jo tua sari dah tahu, anu, muko duduak taruih nah, tua sari. Oh, tu gadang tahu nah. Gadang. Tapi takana apo nah? Dan tabayang apo nah, waktu pulang jo tu gadang tu, apo, maikun supir tu lo. Ha. Iya kan, takana kan? Iya. Iya kan? Iya. Takana bana. Waktu gadang, pokok duduak di muko taruih, tahu bana. Iya. Aia galon. Tu baa, Bang? Bara lamo di Muaro Labuah? 2007, 2017, eh. 2017 lah. 1997. 97? Iyo, 97 sampai 2001. Di Muaro Labuah? Iyo, pindah 2001 ka Solok. Nah, Ipan kan 2000 TK? Itulah, pindah dari tahun 2000 pindah kan. Ah, masuk TK sini. Iyo. Ah. Berarti, Apa ulang Muaro Labuah lai? Berarti pindah tu dalam kondisi rumah lah dibangun berarti? Iyo. Dulu lalok rumah amak ang. Rumah amak di ma ateh? Iyo. Bangun. Lalok rumah amak dulu? Iyo. Di ateh ni? Iyo. Oh. Lalok di ma apa di lua? Lua lalok ni, kamar di lua, lupo apa ni. Apa baru buek rumah. Rumah amak yang masih tembok semen kan? Iyo. Itu kajadian. Tu, ya, balik tadi, Pak, yang operasi tu, askes tu, kok bisa baco itu, kok bisa diurus itu? Ah, itu Tek Anis tu, macam itu. Itu kan di Solok apo di Padang? Indak, di lewat apo? Lewat HP, lewat telepon itu, eh. Ah, tu kecek Tek Anis ang. Uruslah askes. Ndak bisa dia mengurus lah. Inyo ngurus. Salasai urus tu, tacangang dokter tu. Kalua ni ko askesnyo tu. Ah, gratis bayia saketek lai. Operasi gratis. Itu, oh, berarti itu dalam, di kondisi alah di Padang berarti? Iya. Apa pegawai itu, tu mambayia askes. Dah.